Kaji. Ene lage, ene angka na azala. Milong na azala. Tumi bemar sabo, bhal hobole dibole karne na. Ekhan doctor ke khobor dibo. Ene ase de guys, jo. 9 years ase ene ase de. Ting bi ula puli kena ase na. Ada, ne? Oh, che, pet bi puli kena ase guys, sabi. Aya, aro na jongjar, ar jongjar. Suku, face khan sob puli kena ase ne, khan ne? Hat khan bi puli ase. Aya, morom kuri dibi de, family members khan. Parak share kuri dibi. Oh, ida khan mip tak. Oh, aja thani binang mip sabang na. Asti. Oh. Aya, sabi, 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 guys. Oh, ya kucha ba? Ya, operation lagi ba je. Operation? Operation tu Dimapur de loishi kushi na? Acha, etu guys. Paya kucha share dang ya. Tu nung mar na? Oho. Hotai 12 baji de. Acha. Hotai 12 baji de tai temperature high ase ene koi ase de, guys. Sorry. Okay. Viewers, aji video ekta loi kene ani ase. Aji moi etia Chittigunj de ai kene ase. Ekdam mon dukh ekta apni khan logot de share kuribo ene kurna ai kene ase. Yate ekta grandmother ai kene ase. Aro bacha laga baba bi yate ai kene ase. Aro bacha toh naam toh Mualamla ase, 9 years old. Aro tai ekta bimari, bishi bimari ekta loi kene apni khan logot de ai di ase. Bimari toh ki ase ene hoishe koile toh, etia tak toh bimar toh ki ase etu doctor para kobole napare. Checkup bi Dimapur de bi jaise ene koi ase. Aro appendix operation bi korise ene koi ase. Hoile bi etia tak aro tai laga main problem tu ki ase etu napuchi kena eneka ahi ase. Etu karne aji tai laga baba para bi tai laga problems ki ki dukh kurina ahi ase olop share kuribo karne tai ke time di ase. Sob ke salam koi ase. Ami khan eneka time pa toh, etu ami khan osor te tai etu aha bi ami khan para bishi khushi pai ase. Aro bemar laga toh moi koi dibo etia. Etu ami laga bacha Mualamla ase. Ami tu bosti tu Asangma ase. Aro ami laga naam tu Chongkong Nokshi ase. Aro bacha tu tai bemar tu 9 moina hoi jaise na. Tai bishi ki laga bemar ase najane kena eneka dukh hoi kena thaki ase. Etu para ghor manu khan para bi sob manu para ami khan ke morom kuri kena modot bi poisa laga line bi hoile bi etu ni manu para hoile bi modot kuri kena tai eneka 9 moina bemar hoina thaki ase. Tai operation bi loi kena thakise, appendix laga, aro sob loi kena tai eneka kuri kena aro etia bemar toh bhal nokore. Aro etia tai laga bemar toh muk phuli ase, ting bi phuli ase, pet bi phuli ase, aro tai sas bi lobole napare. Tai ki khabo sob ulti kore, eneka dukh kuri ase. Aro moikhan hat te poisa tu tai bishi deri bemar hoa para poisa bi sob kharcha kuri loise. Etu para moikhan bi dusra khan ke mangibo hoile bi sorom lage, loan kuribo hoile bi napai, dukh manu ase. Etu para apuni khan para bi eni Isor laga morom para eni ami khan ghor etu bacha karne tai bemar bhal kuri dibole mon kore ami khan para. Hoile bi ami khan ke hat te eku nai. Etu para apuni khan morom para ami khan ke eni modot olop ki laga pare apuni khan para etu modot korile ami khan para bi bhal ekta khushi pabo aro Isor para bi apuni khan ke bi blessing dibo aro apuni khan para ami khan ke morom korise koile apuni khan para bi prarthana kuri kena ki para morom kuri bole ase, prarthana kuri kena ami khan ke etu kuri dibi. Apuni khan para khali mon para hoile bi ami khan ke prarthana kuri dibi. Hoile ami khan bi ekta line ulabo, enika laga ami dukh laga ekta apuni khan ke koi dia ase etu. Aro moi olop add kuri di ase. Bar bar pahori kena olop kobole para nai. Moi logote enia kotha kura time te takan para takan laga dukh sob koi dise. Takan kali na porson din bi Civil Hospital te jaise enia koi ase. Aro jai kene treatment lobole toh blood nathaka karne, khun nathaka karne etu aro bi treatment toh lobole naparibo enia koi ase koise. Etu karne etu takan aro treatment lobo karne blood toh lagi ase. Etu laga bi problem toh viewers khan ke ekta janai dia ase. Aro Utsu tai para bi koi ase, etu Isor morom para etu bacha toh bhal kuri dise hoile toh tai bi Isor laga line te enia jabo de, etu promise kuri kena tai bi etia tak jai ase. Tai etia 80 years ase na? 81. 81 years ase se, etia tak tai 81 years te enia jai ase. Etu la opor te baba para bi koi dise, mohan para suku para bi dikhi ase, tai suku bi phuli kena ase, camera te bi dikhai di ase, etu khan sob phuli ase, aro school te bi jai thaka laga ase tai, admission kuri na olop din tu tai olop months tu school te jai thakisile, tai bimari hoi kena school te bi jabole napari kena enia dukh kura laga apni khan logote dikhai di ase. Apni khan laga morom para kiman tak poisa ahibo, tai hospital te jai kena ki hospital te tai admit kuribole ase, etu khan sob apni khan logote update kuri kena di thakibo. Aro alag YouTubers khan para bi tai karne madad kuribole mon thakishe hoile toh apni khan comments bi kuri dibi. Viewers khan logote aro request kuri dia ase, morom kuri kena apni khan pray kuri kena dia time te, Isor, moi aji etu poisa dia karne moi laga jivan te bi kiba ekta shanti di dibi, aro bimari simari ulabole laga para bi bachai di dibi de, enia kurina Isor laga naam para tai ke 1 toka hoile, 2 toka hoile bi apni khan ki pare etu para support kuri dibi de, etu laga ekta koi di ase. Utsu naya, unang viewers tum da. Naya uda tajir tum da. Ner hamjir adama. Uda langka dishina ba kar langa lera. Udang sudu nong nong kar shang ne. Ai, amnem tena santo lo ako cha. Mualim la ya ita chi da shitam tena sulu ko. Ta jong ba, ta jong ba ra, ano ta tam nong ba, tu ko nong ba nga, al ru sup ba ka am she ta. Ta je ni ni ka sar sa da ma, ma lim ko. Sum je mualim la ya ta na tsu ko ta tang. Ni na ta ka mang ra. Asir la ta na tsu a ta kam ka na mi ba ka chang. Nai mulung ra bang la ta kam ya ka nang yu ra bang la ni. Na wa tang a su se cha cha tak tsu za ta chang da na te wa ka ta sar sa da ma ta. Ba je ni no ya. Saram tam yim ma kyo ta ta li mu kok mi mi ya. Ta chong ba nong ta mang nok sa ke sa sa ka ma. Ya tak su na ni ta. Ma bang ka su nong ka rang ko la ta nong sa ka cha. Ma bang ta chong wa tsu u sang ta chong nga shi lu nong ya ta shi. Kilong tong a ra sa mi tam yim pen ra su pa la ba u sang ka ma ta sa. Me no ka chak tang sa mi tam yim sa ma. Ta tam. Tam yim sa ma. Ta tam. Lastly, Tsidi Kong te bi kiman jon viewers khan, family members khan, Merndu Jamir Yodi family members khan ase, apni khan para bi madad kuri kena thakibo. Hoile bi aro para tak moi laga side para bi ekta koi dia ase, apni khan logote baba la account number dali dia ase, apni khan 1 toka, 2 toka, 10 toka, 100 etu dali dia karne, moi 1 toka he ase, etu tu dali dibole naparibo enia sorom eku khabole nai, etu apni 1 toka hoile, 2 toka hoile dia para he amount bishi hoi kena taikhan hospital te jabole ase. Etu karne etu para morom kuri dibi, etu koi dia ase. Aro moi la viewers alag alag notun ahi kena sai thakishe hoile toh apni khan para bi Isor la morom jani kena tai ke olop hoile bi madad kuri dibi de, etu koi dia ase. Aro moi thaka jaga Tuli te thaki ase, moi Tuli area te bi kiman jon etu laga video sai ase, apni khan para bi morom kuri dibi de, etu laga ekta koi dia ase. Aro apni khan kunba toh dali dibole, donate kuribole manu khan bi ase de, hoile bi najana manu khan ase video enia, etu karne apni khan para halibole naparile bi, 1 toka hoile, 2 toka hoile dibole naparile bi, apni para share kuri kena apni la sathi sathini khan logote enia madad kuribole dia bi etu he, aro blessing toh alag ekta pabo de, etu ekta koi dia ase. Aji laga video yate end kuri dia ase. Next video te tai kinia jai ase, etu khan sob update kuri na apni khan logote di dibo de, etu laga apni khan sob ke janai dia ase. Thank you so much, family members.